Kev siv ntawm lub AirTag Pro no yom, pawj ces yog lub no yom. Pawj ces koj qhib tus koj tos no yom. Ok, thaum pawj laib los li no lawm no ces koj cia li sim kiag xwb los yeej laib li os, tsis laib teeb khaj dab tsi li lawm. Tab sis ntawm no mam qhia me ntsis txog ntawm no yom. Mode no nws muaj lub tsob ntoo ntawm no yom. Mode ntawm no no ces nws yog mode koj sim nyob rau hauv zos yom. Koj sim hauv zos no ces koj sim mode no no yom. No nws muaj ob mode na. Ho mode ntawm no no ces koj sim puag tom hav liaj, los yog muaj hais koj sim puag tom hav zoov no xav, tsis yog hauv zos no ces koj sim mode no. Koj sim mode no, txav no yom. Ho yog koj sim nyob rau hauv thaj les, yog dej qab ntsev mus raws ntug dej lawm no ces koj sim nyob rau mode thib peb ntawm no no yom. Ces nws muaj ib mode no, nws muaj ob mode me nyob hauv na, nws muaj ib, yom, ob no nyob hauv na. Ces koj sim nyob hauv zos no ces koj sim mode no, koj sim nyob tom hav zoov lawm no ces koj sim mode no thib ob ntawm no na. Ces kuv nyob hauv zos kuv sim mode no yom. Lub pob khaub mais npuaj mais lov no ces nws yog khuam vais los yog khuam vais ntawm lub kheej no na. Ces koj nce siab no ces nws, koj saib tus theem no nws kuj yuav nce ib yam nkaus thiab, kawg nkaus yog 25 xwb yom. Ces qhov ntawm no koj txhob muab pawj siab siab no, koj pawj siab siab no ces ab cab kuv kuas na, ab cab kuv kuas no. Ces koj yuav tsum sim nyob rau yog laj dav 19 hab 20 los yog 17 pab mas li no xwb. Yog thaj chaw ntawd tsis kuas no ces koj mam pawj nyob rau no, tab sis txhob sim kawg. Kev siv ntawm qhov no ces yog nws yog khuam vais ntawm lub kheej no yom. Ces mode no yom, koj saib tam sim no ces mode no ces nws qhia txog qhov hlau thiab txiav, hlau thiab txiav no ces tawm nyob ntawm no. Ces qhov no ces lawv ua txiav hlau autonomous rau li lawm, autonomous rau lawm. Ho mode no yog koj nias mode no lawm no ces puv nkaus li no lawm ces txhais yog nws yog laib txhua yam li os. Lub no ces koj yuav thim rov qab los, thaum koj nkag rau mode no koj tsis xav maj txiav tau os. Tab sis koj xav kom txiav tau koj rov nias lub no kom nws tawm li no koj thiaj xav maj txiav tau yom. Lub kheej mais no ces nws khuam thij xwb na, khuam thij xwb ces tsis pas los laib na. Koj sim laj dav 10, lub no ces yog qhov 10 khuam thij no xwb tsis siv los tau. Mais npuaj mais lov no ces yog qhov yus txiav cov tas saum no xwb yom. Qhaab no no ces yuav tau siv, nws yog qhaab los nws ib nyuag siab zog, ib nyuag nkag siab zog koj mam los txiav yom. Yuav siv phab tas ces siv li no xwb yeej laib lawm. Ces lub no yog qau npas lab thiab dab tsi xib cuv yom, xib cuv ntawm lub kheej no na. Ces vib thi teeb khaj yom, teeb khaj suab tso nram loj nram yau no yom. Sab tom no qhia lub pob no yom, lub pob no ces yog koj pawj no ces nws pawj xeem na, pawj xeem 40, thaum pawj xeem 40 lawm no ces nws yuav noj roj loj, ces ib teg av tuaj xwb. Ho sab tom no ces koj muaj cov xaim, lub no yog lub pob xeej Bluetooth rau lub xeem moog pob ntseg yom, tab sis lub xum no tsis muaj. Nias lub teeb khaj ces yog lub no na. Qhov ntawm no no ces yog mode qau npas lab. Ces thaum koj nkag mode no lawm no ces koj nias mais npuaj, ces koj tos kom lub kheej khiav no. Thaum khiav laib no tas ces laib os. Nias ib teg ntxiv no ces cov mode no, cov no laj dav suab, tso suab nram loj nram yau ces yog nias los laj dav no. Thaum koj nias los li no mais npuaj ces siab, ces txoj qis mais teeb khaj no ces nws txav mode tau lawm. Ces cov no kuv tsis neb nam koj tab no yom, cov no yus nyuam qhuav pib siv ces tsis tshua li tab, kuv tsis tshua li tab ces koj tsis siv li no kiag xwb lub kheej no na.